Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Jekh sitni analiza, ni ćerdem odavno, ama poučno. Ki jekh vakti sas jekh ruf, hem trin guruva. Kava ruf uvek dikhola sa šansa, kana god dikhola jekhe guruve ki livadin te napadisarol le. I tamam ka mukol pe pe leste, kava guruv ka dol vika, levo desno ka pretisarol, okola duj prastana sa, hem kava ruf na avlo šansa protiv duj guruva, kamoli kana sasa trin, zaedno, složno. Nakhla but vreme, bešla o ruf te ćerol jekh strategija. Otharin, pošto razmislisarla celo rat, araćhol e parne hem e kale guruve ki livadin korkori. Pozala, pozala, dobližil pe dži lende, kana dikhle kala duj guruva, op, džane, ko, ač be pozala. Phenel, ni avili me te akuša ma tumencar, te ćerav tumenge bilačhipe. Si ma, phenel, nešto kaj te ćerav lafi. I kala šunen le, ma dureldan. Phenel, šunen ma. Man, phenda, protiv tumende naj ma, ma te da ma sovli. Ama džane sar, mangav tumen, poštuisarav tumen. Ama okole šarime guruve, e tritone, tumare amale. Abe, phenel, našti trpisarav le ni organski, ni hemijski. Me ni džanav, phenel, tumen, dali sen dile, dali sen čalade ani godži, ni dičhen. Phenel, vov si poprivilegirano ko gazda. Hal, pijol odori ke leste, araćhol le but poviše nego tumen. Kana iklol kate ki livadin. Pa tumen duj džene so han zaedno, vov korkori hal. Mange na jasno gova. Hem tumen, phenda, čutisaren. Avilen, phenel, jekhe predlogi, te dav tumen jekh predlog. Mange naj mange, mange si tumenge te ol pošukar. Muken ma, phenda, thara sabale lese 20 minutora. Ka ačhon tumenge tumen duj džene, so dobisaren. Sar so dobisaren? Ka ćeli naj sen ani godži. Ka mangol tumen tumaro gazda. Ka ćerdon po mangle ke leste. Ka han, ka pijen, ka jacekni livadin. Ka ol tumen hape, pipe, poviše nego lesa so si. Ačhile guruva, ni vaćarde ništo. O ruf da ni vaćarda ništo. Phenel, thara, kan ka ava me, ne mora te iklen, phenda, kan ka dol vika vov. Bešen tumenge, mange naj mange, mange si tumenge. Otharin avilo o ruf, dikhol e šarime guruve ki livadin. Vrtil pe levo, vrtil pe desno, mukol pe lese. Šarimo guruv moćoro, dol vika, klocisaro, iril po šoro, anglal, palal, rodol pomoš, naj koni. E ruvese ni trebuja but, jekh a jekh lesa. So phenena amare, ušanda o manro lesa za kratko vreme. Čelo taro ruf, nakhle 20-30 dživesa, kala duj guruva han, pijen, oho. Super. Ama o ruf bokhajlo pale. Avilo ki livadin, dičhol e parne guruve. Samo so dikhla le o parno, tamam te dol vika, ač be, phenda. Li, li, o, ma tu ko hem bilačho mislisare. Šun ma, phenda. Si ma, phenda, tusa nešto te vaćarav. Sa isto so vaćarda bašo šarimo guruv, prenesisarda e parnese. Te završisarol e kalesa, so, mange naj mange, mange si tuke. Kana naj te ol o kalo guruv, abe sa kava phenol, sa tuke ka ačhol. Abe si te ha, te pije, te uživisare, o gazda ka manđol tu. Tuke, na mange. Muk ma, phenda, thara samo sabale lesa, 10, 20 minutora, ne mora te ikle. Dželo taro ruf, ni ćerda poviše lafi. Otharin o kalo guruv ki livadin hal pese, slobodno, si le arka palo. Dikhla le o ruf, mukol pe lese, mukol pe lese. Dol vika o kalo guruv, rodol pomoš. Khatinde, khatinde. Naj o parno guruv, naj o amal leso. E ruvese trebuja 10, 20 minutora, završisarda lese da, leso da. Čao, doviđenja. Ačhilo o parno guruv. O parno guruv hal, pijol, uživil, abe, ni džanav so. Ama nakhle 15, 20 džive, bokhajlo ruf. Jekh sabao dikhol E parne guruve o ruv, korkori hal pese. Ko ni naj, ni o gazda, ni niko, niko. Ni dobro utro lese, ni selami, ni ač, ni beš, ni direktno pe leste. Kana dikhlja le o parno guruv savi namera si le, lja te del vika levo, desno, op, dija pe godži. Dija pe godži deka vov za svoj ličen interes, za kratok interes. Baš e nešto, sitnica te phena, izdaisarda. Kas izdaisarda? Okolen so hala sa lencar, so piola sa lencar, so živisarola sa lencar, so dena arka lese, so ćerda? Velepredavstvo. Kas verujsarda? E ruve. A e phure so phenen? Abe ruv si gova. O ruv menisarol pi bal, ama po tabijeti nikada. Te phenav so mislisarav, naj te složin tumen mancar, ama si dosta slučajevora, si dosta bockadžija ani familija, si dosta ruva. Bitno si amen ma te verujsara e ruve, te ćerdi amenge lojalno, a na te bičina amen nešto za kratko, za ličen interes, hem te izdaisara jekh jekhe. Sose phure phende, naj te mere, naj te de duša, sa dodeka ni avol tuke po šoro, gova tu so ćerdan averenge, te arakhela taro Devel tuke da. Selam alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, kretendži.